Ternyata empat macam itu, jar Imam Ibnu Athaillah, ada sudah di diri kita. Aman, tentram, raharjo. Nah, agama salamat, kada terlibat lawan yang haram. Usaha ini bahujung haja, cukup haja kita sakaluargaan. Imbah tu pulang hati kada tamak lawan pambarian makhluk. Imbah tu wiritan-wiritan kada taburirit. Ada sudah di diri kita. Nah, maka jar sidin, janganlah kita baampih bausaha nintu. Lalu pang seandainya kita mangarasi gara-gara tapaguru lawan guru, guru khusus datang dari aras. Jadi ujar guru nintu nyawa ampih bausaha. Padahal empat macam itu ada sudah di diri kita. Nah, maka ternyata kita ampih jua. Maka disebutlah yang ampihnya kita nintu minasyahwati. Termasuk syahwat yang buruk. Nah, karena Allah tu sudah mentakdirakan manusia nintu di jalur, dua jalur. Ada jalur yang bausaha, ada jalur yang kada bausaha. Kalau ciri-ciri jalur bausaha ada di diri kita, Allah ridha, jangan ampih bausaha. Jangan ampih bausaha. Jangan hakun kita ampih bausaha. Gara-gara imbah belajar tasawuf timbul ampih bausaha. Hadang dulu. Paling nggak 3 bulan baungut tuh. Ungut, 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 ungut. Usaha ampih sudah. Bini maninggalakan. Nah, ujung-ujungnya ya maungut, pas tatawa saurang, hehehe ja. Nah, gara-gara kada bujur-bujur baguru. Nah, jadi kada kawa kita nih baamaliyah tu model kaya parasa kita haja mahayabang kita. Kada kawa, ada aturan main. Ada aturan main. Nah, empat macam ciri-ciri itu ada di diri kita sudah. Sakalinya kita baampih bausaha, dipadahakan ulih ulama, ulama yang khusus paham masalah ini, minasyahwat, ay min syahwatikan nufusi allati tad'u ilaiha, yaitu keinginan nafsu yang mengajak untuk baampih itu. Nafsu sebenarnya mengajak baampih itu, lain akal. Tapi nafsunya tadi khafiyati, samar banar, kada katahuan. Samar banar. Kada kelihatan. Bahkan salintas model kaya kita nintu wali Allah Ta'ala. Kanapa? Bausaha ampih. Imbah tu pulang kamana-mana wahini bakupiah, bagamis, batungkat, batasbih pulang nih. Imbah tu kalima waktunya tu ada tarus di masigit. Sajam lagi balum juhur sudah mencungkung di masigit. Hari-hari nang kaya itu kalima waktunya. Bagus kada ini? Pinanya bagus lo kok. Pinanya bagus, usaha ampih kada diheraninya lagi. Hati-hati. Nah, karena syahwat atau nafsu yang tersembunyi itu bisa bersembunyi dalam ibadah kita. Hati-hati, amun kada pitih banar, dikira amas, sakalinya, ha, ingatlah peribahasa sudah. Sakalinya itai. Nah, wakanat, wakanat. Nah, maksud khafiyah nintu nah. Wakanat adalah iradatuka. Wakanat iradatuka, gitu asalnya. Jadi isim kananya tadi yang kembali kepada dhamir hiya iradatuka. Wakanat iradatuka adalah kahandakmu yang baampih nintu, syahwatan adalah syahwat. Kada petunjuk ilahi ngarannya. Kanapa garang ja kahandak nyawa baampih nintu disebut syahwat? Li'adami wuqufika ala muradi sayyidika. Karena tidak menerimanya engkau atas kahandak Tuhan engkau. Hah? Tuhan bakahandak kita tatap aja bausaha. Buktinya, ampat macam tu ada di diri kita. Tapi kita ampih, berarti kita kada maasi lawan Tuhan. Maasi lawan nafsu. Maasi lawan nafsu. Di situlah, bila kita maasi lawan nafsu, berarti ibadah kita ni dihukumi syahwat. Walaupun bentuknya ibadah, walaupun bentuknya tasbih yang dikatik. Tapi kalau bukan karena Allah, tapi karena selain Allah, disebut syahwatan. Syahwat ngarannya. Nah, hati-hati nih, nih. Imbah nintu pulang, karena kita kada maasi, li adami wuqufika tu kada manarima apa ujar Tuhan. Jar Tuhan, bausaha aja nyawa lah, ni ciri-cirinya ampat ada di diri nyawa. Tanya kada maasi. Satu, wa muwafaqatika murada nafsika, dan engkau malah tunduk dengan kahandak nafsumu. Murada nafsika tu kapantingan pribadimu, nafsumu. Nah, apa ujar nafsu diihakan? Ujar nafsu nyawa ini sebenarnya bagus kada beusaha. Nah, anu haja, napa nih, nyawa ini tasbih yang halus diganali, gamis dibanyaki beisi, lilit surban dirancaki, nukar tungkat. Pokoknya nyawa hari-hari aja di masigit. Nah, kena ke rumah, ke masigit, ke rumah, ke masigit, itu aja. Usaha tu kada usah. Diihakan, pinanya bujur kada nih. Nah, padahal syahwat di dalam ibadah nintu. Kemana syahwatnya aja? Nya kada maasi lawan Tuhan. Padahal kita waktu bausaha tadi, manggawi lima waktu kawa haja masih. Manggawi yang sunat tagawi haja, wiritan kada takipai. Bahkan hati kita terjaga dari sifat tamak. Dari sifat tamak lawan pemberian makhluk. Eh, kenapa baampih bausaha? Oh, sakalinya memang ternyata ada yang diunting. Nah, kita baca tarus. Wa khafiyatan, atap kepada syahwatan. Wa kanat iradatuka syahwatan. Wa kanat iradatuka khafiyatan. Nah, jadi syahwat yang berupa kehendakmu itu khafiyatan, samar banar, kada kalihatan ja kita, samar banar. Apalagi kena bubuhan yang kakawanan, bubuhan masyarakat malihat, wah, sidin ni wahini ja kada tahu lagi lawan dunia. Betambah ganal hidung tu. Yang si sidin ini nih, betambah ganal hidung. Wah, sidin ini ja luar biasa aja. Yang harta di rumah tu sidin bariakan barataan. Kada tahu yang bini yang lari dari rumah. Masih sidin nintu ja. Nah, bo betambah tu pang. Padahal bungul. Ha. Jadi kada kawa pian bahari, sabahari kalanya sudah nang naran aksesoris pakaian, pakaian yang seperti ahli ibadah tu sabahariannya mulai zaman Abu Jahal sudah nang kaya itu. Jadi kita jangan terjebak di dalam aksesoris pakaian. Jangan terjebak bahwa bila pakaian sudah ahli ibadah, kita tu bujur. Hati-hati, jangan-jangan kita tu Abu Jahal generasi milenium. Nah. Li'anna zahira dzalika. Nah, karena yang nampak di diri engkau, yang kalihatan di diri engkau, yang engkau baampih dari bausaha tadi, dan engkau fokus di dalam baibadah tadi, anna muradaka bitajarrudi. Nah, yang nampak di diri engkau kalihatan oleh mata masyarakat, anna muradaka bitajarrud, bahwa engkau handak tajarrud, tajarrud tu ampih sama sekali bausaha, pinanya, pinanya al-inqita'u ilallah, fokus mahadap Tuhan, pinanya. Li'anna zahir al-inqita'u ilallah, fokus mahadap Allah Ta'ala, wa taqarrubu ilaihi, dan hanya mendekat kepada Allah secara zahir. Napang secara zahir sidin tuh hari-hari misalnya, napa nih, ka masigit sungsung pada urang. Mun hari Jumahat tuh sidin mulai imbah sebelum subuh kada bakaluaran lagi pada masigit. Masigit tu pang. Imbah nintu pulang, kalima waktunya sejam badahulu ada di masigit. Nah, kada talihat lagi sidin bausaha di pasar. Nah, secara sekilas sidin tu inqita'u ilallah, fokus bahadap Tuhan. Lah, wa taqarrubu ilaihi, dan baparak lawan Allah aja lagi sekilas secara zahir. Padahal wa batinuhu. Nah, tu boleh batinuhu, boleh dibaca batinahu. Kalau dibaca batinuhu jadi mubtada. Kalau dibaca batinahu atap kepada zahira zalika. Nah, tu nahunya tuh. Wa batinuhu, padahal hatinya, wa batinuhu tuh padahal hatinya, anna muradaka, bahwa handaknya engkau nintu sebenarnya di balik ibadahmu yang secara zahir kalihatan nintu tersimpan kehendak. Anna muradaka, kehendak engkau apa? Syuhratu bil wilayah. Terkenal, masyhur, disambat urang ahli ibadah. Atau pepelir, disambat urang wali kutub. Nah, Jadi di dalam tingkah laku kita rajin baibadah, bahkan sampai wani ampih bausaha, tasimpan di situ syahwat, yaitu kahandak hati supaya jadi wali Allah Ta'ala. Syahwat tuh. Hati-hati. Handak lakas jadi wali, ampih bausaha. Maka disebut suhratu bil wilayah. Kenapa garang jar handak bamasyhur-masyhur supaya urang terkenal, supaya terkenal sambatannya, sidin tu jar wahini pina mawali jar. Nah, alhamdulillah jar kita ada yang berkaitu sudah. Parasaan kita nih, berarti kan cagar banyak lagi yang menyambat kaitu tuh. Ujarnya, ujar yang si sidin tadi nih. Nah, karena udah kita dengar-dengar pulang ya, apa bunyi pandiran urang jar. Sidin wahini jar pina model kaya dasar asli wali sidin tuh jar. Nah, han, bertambah ganal hidung tuh. Tadi kan dahulu pina mawali, ini asli wali. Lalu akhirnya dikenal wali sambatannya di kampung, lalu agak ai. Lalu agak ai, sambat hawala, tasinggung sidin tadi jar. Sambat hawala tasinggung, baucap ha tu, nyawa nini jar, kada belas jasa. Wani nyambat aku wala. Nyawa nini mun aku kaluar pada kampung nih, bala turun tahulah jar. Ha, marasa diri bakaramat. Padahal ungul. Amun urang masyarakat awam malihat, memang sidin tu dasar bakaramat. Apalagi munnya dikawani ulih jin kena bisa model kaya napa kalabihan-kalabihan. Tapi kalau di mata urang-urang wali yang sebujur-bujur wali yang ahlul mukasyafah, nampak kebodohannya. Nah. Termasuk min ashabil gurur, orang-orang yang tertipu. Napa garang jar orang tu handak bil wilayah, maksudnya supaya disambat urang wali. Liyaqsida, tu ta lo di bawah garisnya ya. Liyaqsidaka annasu, supaya manusia banyak datang ke wadah inya. Nah, lalu ada minta barakat, minta doa segala macam. Lalu terkenalnya inya sebagai wali, sambatannya macam-macam tuh. Mencari yang lain ngarannya pada urang. Mun wali ini sudah terkenal, ada wali anu sudah ada, seorang apa wali belum, wali mencungkung. Nah, belum ada lagi wali mencungkung. Lalu terkenal di Kota Palangkaraya ada wali mencungkung. Nah, napa tujuannya? Liyaqsidaka annasu bil i'tiqad, dengan memuji. I'tiqad tadi memuji. Supaya manusia tadi matanya tertuju kepada inya. Dengan lalu imbah tertuju, timbullah pujian-pujian manusia lawan inya. Wa taqarrubi ilaika, lalu katuju baparak. Lalu katuju baparak. Dan ujung-ujungnya kaina fataqta'u amma anta bisadadihi. Maka terputuslah engkau dari apa yang asalnya engkau tuju. Nah, padahal kita itu sebenarnya memang handak tujuan kita Allah sebenarnya. Kita beribadah itu tujuan karidaan Allah. Cuma karena kadada bimbingan, akhirnya yang dituju pujian makhluk. Fataqta'u anta amma bisadadihi. Maka terputuslah engkau dari tujuan asal. Jelas saya inilah. Nah, jadi hati-hati kita ini, jangan model kaya pina gaya mawali, kada usah aja gaya mawali, gaya mahamba aja. Arti gaya mahamba nintu gaya kaya urang banyak. Wali itu dijadikan oleh Allah kepada orang yang mahamba. Bukan orang yang model kaya kisah paragah jadi wali, kada mau jadi wali. Nah.